Tapak ni sendirilah, memang sangat mencabarlah dia punya. Mula-mula jalan raya tiada, bakalan elektrik pun tiada. Apa semua angkat barang semua memang pakai dari jalan besar sana, jalan kaki, ikut jambatan, nanti baru masuk sini. Bawah ini kan kami pakai batu-batu besar untuk sebagai tapakan. Itu kami angkat sendiri dari sungai lah. Ya memang susah, tapi itulah yang menarik dia lah. Habis sebabkan pertigasi dia satu perkara baru untuk kami lah. Bertani ini kalau lihat begitu saja dia memang akan, kalau kita nampak hasil akhir, itu memang menarik lah. Tapi dia punya cabaran memang akan sentiasa ada, sebab dia punya pendapatan pun memang akan naik turun. Kalau ada kesungguhan, kita boleh bikin lah. Saya Sabrina Singan. Sekarang kita berada di Kampung Tibabar, di kebun chili Pertigasi lah kami di sini. Bersama dengan saya punya ipar, ini ladang chili bara ya kami tanam secara Pertigasi. Kami mula di tahun 2019 gitulah, ujung tahun. Luas tanah dalam 2 ekar, setakat ini lebih dalam 15 ribu lah begitu. Bara ini dia ada besar sedikit lah dari chili api. Dia punya tangkai ada besar sedikit lah dari chili api, dan dia punya dalam ini chili dia kebanyakannya biji. Kepedasan bagi saya dia lebih kurang sama lah. Cuma kalau setengah orang kan chili api lagi pedas lah. Buat masa sekarang kami hantar pergi pemborong lah, orang perseorangan. Selalunya di awal-awal tuayan mungkin 10 kilo. Kalau selepas itu oke, sudah bolehlah pergi 50 kilo begitu. Kalau yang pokok dia bagus sama dia punya tiada serangga apa semua, mungkin satu pokok mungkin dalam setengah kilo lah, tapi kami belum sampai tahap inilah. Tibabar Kiulo ini dia terletak di masih dalam daerah Tuaran lah, Pekan Kecil Tanpa Ruli Kiulo, begitulah. Laluan dia memang boleh dikatakan mencabar lah. Ya, dia satu lorong, dan dia memang akan ada kawasan yang sempit, naik turun bukit lah. Sebelum saya di sini, kami buat pertanian ini, memang saya memang ada kerja sebagai kerani di Kota Kinabalu. Tapi selepas itu saya ambil keputusan untuk berhenti dari kerja dan fokus untuk inilah. Saya punya husband dengan Jerry, dia ada ke Sarawak lah masa itu untuk melawat salah satu kebun Pertigasi juga. Jadi dari sanalah kami dapat ide untuk buat inilah. Selepas itu baru kami ikut kursus apa semua untuk set. Kalau dibandingkan dengan yang cara konvensional punya, tradisional punya, dia lebih ringkas lah saya nampak. Cuma dia punya cost tuh memang tinggi lah. Kebanyakan orang sini penuri geta lah. Penuri geta dan juga petanam padi. Sabah merupakan negeri yang mempunyai keluasan tanaman getah terbesar di Malaysia, iaitu sekitar 204,000 hektar. Dari segi bilangan pekebun kecil, di Sabah saja kita ada 74,000 orang, dan di Sabah ni ada 2 agensi yang bertanggungjawab untuk menjaga sektor pekebun kecil. Sahabat kita iaitu Lembaga Industri Getah Sabah dan juga RISDA. Pekebun kecil di bawah RISDA yang kita kawal selia setakat ini ada 32,000 orang. Kita sebenarnya di RISDA menyokong dasar agro makanan negara, di mana kita nak pastikan segala makanan di Malaysia ni
cukup. Agro makanan ni sangat memberi impak yang besar kepada keluarga pekebun kecil lah. Sebab sebelum ini, saya bagi contoh. Kebun getah, dia tanam getah saja. Tetapi dengan adanya projek agro makanan ni, kita dapat memaksimumkan penggunaan tanah kebun tersebut, di mana di dada tanaman getah tu kita boleh tanam dengan tanaman kontan. Kita dapat mendidik pekebun-pekebun kecil kita supaya memaksimumkan penggunaan tanah dengan menanam pelbagai tanaman kontan. Kita ada kawasan tanah yang boleh diusahakan. Lepas itu sebab dulu ini kawasan adalah getah. Jadi kami terpaksa korbankan getah. Kami masukkan ini cili lah, tanam di sini. Mula-mula kami tanam dalam 4 atau 3 jenis. Cili lada putih, cili bara dengan yang pulai, sama yang cili besar tuh. Tapi masa itu cili bara lah yang paling tahan lah dari segi serangan. Jadi kami ambil keputusan untuk tanam itu di sinilah sampai sekarang. Ini rutin harian lah, cabut rumput dalam polybag, dan di sekeliling kalau ada rumput pun perlu dicabut. Lepas itu untuk pokok cili ini dia karena buat pruning lah, kalau ada yang rosak mau buat pruning begitu. Jadi selalunya dalam 1 minggu itu memang akan ada pembersihan untuk rumput dalam polybag. Ya memang karena buat manual lah. Habis ini kita mau tinggal satu-satu pokok gitu kan, jadi baru boleh buat kerja lah. Kalau yang kena serangan kulat batang nih, batang dia memang akan jadi hitam. Dia punya potensi untuk merebak tuh memang sangat banyak lah, terutama pada musim hujan. Jadi itu memang mau kena buang lah. Kalau dari segi semburan racun, selalunya ikut keadaan di sini lah. Kalau memang ada serangan penyakit, kami akan buat dalam 3 hari begitu. 1 minggu dalam 3 kali begitulah. Ini dia campur sudah rumput dengan buah-buah rosak, dengan kalau untuk makan sendiri mungkin lah boleh. Ini rumput-rumput dari polybag dan juga sisi-sisi polybag lah, di luar polybag. Tapak ini sendirilah memang sangat mencabar lah dia punya, kami punya tempat dari segi sebab mula-mula jalan raya tiada, bakalan elektrik pun tiada. Sekarang jalan raya ada, bakalan elektrik belum ada lah. Semua buat sendiri. Jadi masa setup semua pondok, apa semua angkat barang semua memang pakai dari jalan besar sana, jalan kaki, ikut jambatan. Nanti baru masuk sini. Kawasan ini kan dia punya di bawah ini kan kami pakai batu-batu besar untuk sebagai tapakan. Itu kami angkat sendiri dari sungai lah. Memang tahun ada sedikit peruntukan keuangan. Nah, kami tambah baik lah mana yang perlu. Ya memang susah, tapi itulah yang menarik dia lah. Dari segi pulangan kalau karena jaga betul, memang akan rasa berbaloi lah, karena ada ilmu. Vertigasi dia memang baru lah bagi kami kan, memang karena ada ilmu lah. Proses memetik cili lah oleh Jerry, ini saya punya ipar. Kami 1 kali lah mengusahakan tempat ini. Dia punya tanah sebenarnya. Petikan kami buat dalam pakai tangan sajalah, dan dia memang mesti dipetik dari tangkai dia. Tidak boleh petik buah saja, dari tangkai 1 kali. Memang yang masak dan separuh masak lah. Maksudnya itu warna dia dari hijau pergi kehitaman sebelum dia bertukar jadi merah, itu boleh dipetik sudah. Kebanyakan pembeli di sekitar sini kan dorang mau merah saja. Pernah juga kami petik yang masih
hijau lah dulu, tapi sekarang tiada pembeli untuk hijau, jadi kami petik yang warna merah saja. Kalau yang begini sudah, dia dalam 2 hari boleh jadi merah sudah nih. Kalau tidak hujan, dia memang akan lagi cepat masak lah. Nah, kalau panas. Kalau dulu harganya dalam sekilo dalam 25 atau 30 ringgit lah. Inilah cili yang sudah dipetik lah. Nah, biasanya kalau besok diambil, hari ini kami petik, nanti pagi besok baru kami hantar lah. Oke, dari pipe utama, kami punya sumber dari tangki sana. Dia akan masuk pergi saluran pipe utama, masuk pergi yang pipe kecil-kecil di tengah-tengah polybag ni lah. Nanti baru pasang dengan yang dia punya kapilari dan penitis. Nanti ini yang dimasukkan dalam polybag lah. Misalnya dia tersumbat, dia punya titisan tuh, dia punya baja tidak mencukupi di sini. Ini macam tersumbat sudah ada yang sumbat. mula-mula kita buka ini, yang buka dia punya yang tersumbat sini kan, buka dulu ini, sini pun buka juga, tapi awas juga sini kamu kena air. Begini ya, cara dia punya cara membuka dia punya yang tersumbat sini, beginilah. Macam air tidak kuat. Sebab ini memang kan semua air dari gravity, jadi dia punya sumbat tuh memang selalu ada. Bantuan dari Risda hari itu tahun 2023 kami ada menerima bantuan dalam bentuk barang dan peralatan apalah untuk pertanian. Selain daripada itu ini weed net pun kami ada terima, dan ada beberapa barang lain lah yang diberikan. Ini dia punya, kami guna untuk mengawal rumput lah supaya dia tidak cepat tumbuh. Biasanya kalau tiada ini rumput lagi besar dari pokok cili. Kalau letak atas para lagi mahal lah, saya rasa dia punya kos. Lagipun kami memang ada perancangan ke arah situ lah, tapi memandangkan ini kawasan bukit dan apa semua mungkin ada susah sikit lah mau buat para. Kita tanam hasil yang sama, tapi kalau harga pasaran macam kurang begitu, dia memang akan kurang lah juga pendapatan. Kalaupun dia punya kilo begini, hasil dia begini kan. Dan kalau cuaca lagi lah, kalau cuaca tidak menentu, hujan saja, itu pun ya cili tidak bagus, pengeluaran pun tidak bagus. Jadi memang ada turun naik lah, emosi pun turun naik juga. Yang tanam getah di sini saya punya iPad lah, Jerry. Dorang memang ada dari dulu pun memang under Risda. Ya getah tuh memang under Risda. Tapi hari itu dorang ada proyek yang agro makanan. Jadi dia beri kami peluang untuk apalah buat tanaman sampingan. Di Sabah ini ada ramai pekebun kecil yang tanam getah sendiri. Kalau mereka tanam sendiri, tidak mendapat bantuan tanam semula getah ataupun jom tanam getah daripada pihak Risda, mungkin mereka ini boleh hadir ke pejabat Risda untuk berdaftar dengan Risda. Kita akan buat bancian kepada mereka ini dan insya-Allah kita akan bersama-sama dalam keluarga besar Risda Negeri Sabah untuk mereka ini menerima manfaat, bukan sekadar menerima manfaat daripada program-program bantuan tanam semula. Untuk makluman, tanam semula getah bantuan yang sedia ada ialah RM14,955 per hektar. Kita juga ada program aktiviti ekonomi tambahan di mana ada 3 individu yang kita boleh bantu, iaitu pekebun kecil, pasangan pekebun kecil dan juga anak pekebun kecil. Mereka ini kalau ada projek telah berdaftar dengan Risda menjadi keluarga pekebun kecil getah Risda, mereka ini boleh memperoleh bantuan aktiviti ekonomi tambahan ataupun aktiviti usahawan sebanyak RM20,000 maksimum. Dan yang terakhir, mereka ini juga boleh menerima bantuan program agro makanan Risda maksimum RM20,000.
So, jangan malu-malu untuk hadir ke pejabat Risda yang berada di seluruh negeri Sabah ini, berjumpa dengan pegawai-pegawai kita untuk dapatkan maklumat, dan insya-Allah pegawai-pegawai kita sentiasa komited untuk membantu anda semua. Kita berada di pondok lah, tunjuk ini proses semayan lah. Kita ada tray semayan, ini dalam 140 lubang. Biasa kami pakai inilah untuk tray. Lepas itu kita ada pit moss, nanti kita akan ada biji benih, air baja lah untuk siram nanti sebelum kita tutup dengan plastik hitam. Kita akan masukkan pit moss dalam ini, kasih leraikan dia. Oke, nanti ini diletakkan, jangan terlampau padat lah. Dia cukup dia penuh. Lepas itu selalunya kami akan buat lubang lah di atas sini. Tidak payah terlampau dalam lah, sebab kalau terlampau dalam itu benih lambat keluar. Benih biasanya kami rendam dulu lah, rendam dengan air dalam 30 menit begitu. Jadi buang mana-mana yang ada potensi tidak tumbuh, yang oke itu baru kami masuk dalam sini. Ini cili bara, kita akan masukkan satu biji lah untuk satu lubang. 3 hari dia memang akan ada persembahan sudah. Nanti 5 hari baru kita akan pindahkan ke rumah semai lah di luar sana. Sekarang kita buat proses mengisi kokopit dalam polybag lah. Ini polybag dalam size 16x16. Kokopit ini dalam karung ataupun yang jenis blok. Oke, satu karung biasanya dia boleh masuk 4 atau 5 polybag lah size ini penuh. Selalunya kami akan cuci dulu, rendam dulu, baru masuk dalam sini. Ataupun masuk dalam sini baru kami siram lah. Sampai hilang itu dia punya warna kuning-kuning tuh. Risda hari itu kami ada terima bantuan dalam sebanyak 60.000 lah, 60.000 dalam bentuk barangan dan peralatan pertanian, termasuk kokopit dengan ini polybag lah. Kokopit dalam 900 lebih, polybag dalam 4.000. Biji benih dalam 4 paket, itulah. Biasanya ini nanti letak di ladang sana lah, toko cili dalam 25 atau 30 hari ikut tengok macam mana dia punya pertumbuhan, baru kita transfer masuk pergi sini lah. Buat pembajaan dulu lah, baja dulu masuk sebelum transfer. Penat memang penat lah. Itulah saya bilang ini memang tiada office hour. Bila ada kerja, di sanalah kita. Ada masa-masa tertentu kita perlu rehat, bolehlah dari kita sendiri sajalah untuk menentukan itu. Buat masa sekarang tiada rasa mau give up lah. Mungkin akan datang lah kami mau master yang ini dulu, tapi tiada istilah master lah. Saya rasa semua perkara pun memang akan berubah. Kita cuma boleh menambah baikkan saja apa yang perlu ditambah baik. Mungkin sayur daun kah yang kurang dari 3 bulan, sebab kalau cili dia 3 bulan baru boleh petik. Mungkin yang jangka masa pendek lah. Sekarang kita berada di kawasan pembancuhan baja, dan ini merupakan tempat untuk baja E dengan B dalam bentuk serbuk lah, masuk dalam dua-dua tempat ini. Selepas itu bila pati ini sudah siap, baru kita akan ambil sedikit lah untuk dimasukkan ke dalam tangki-tangki besar ini lah.
mengikut dia punya sukatan isi, mengikut pertumbuhan pokok. Ini dalam 400 galon lah. Sumber air kami dari atas bukit sana lah, dalam 3 kilometer lah sampai sini. Dari air gravity, air sungai, buat pipe sendiri. Berlaku kekurangan tiada lah, cuma kalau musim hujan dia pandai tersumbat. Jadi perlu pergi sana buat servis, buat pembaik. Filter di sana ada, filter di sini pun ada, cuma dia memang tidak kuat lah kalau banyak kali sudah. Pasir lah, pasir halus-halus tuh yang bikin selalu tersumbat, sebab dia sumber air kan dari sungai. Jadi kalau musim hujan lagi sekarang untuk buka tanah baru atau membesarkan lagi saya rasa tidak lah. Habis ini kawasan pun sudah limit. Maksud saya di sekitar-sekitar ini pun bukit sudah. Jadi mungkin sebab di sini kan cuaca tidak menentu, kami dalam proses lah buat ini rumah pelindung hujan lah untuk kawasan-kawasan tertentu saja. Sebab bukan semua tempat boleh bina nih rumah pelindung hujan. Sebab bukit kan, jadi mana-mana yang rata, di sana kami pasang lah untuk sementara waktu. Ini adalah bahagian pump. Ini adalah dia punya timer. Biasanya satu pump kami pakai untuk satu mengikut plot lah. Kami ada kebun E, B, C, D begitu. Nanti ini pun dia ikut ikut kawasan. Setting lah dia punya timer. Berapa kali dalam satu hari, berapa menit dia air keluar. Dan dia akan jalan sendirilah. Sekarang memang semua manual lah. Ada keuangan. Memang tujuan dia ke arah situlah. IoT kan memang sangat mahal lah. Dia punya setting apa semua kan dalam perancangan lah, tapi buat masa sekarang kita tengok kedudukan keuangan dan kawasan ini sesuai kah tidak lah. Lagipun sekarang di sini jaringan internet dia tidak berapa bagus. Kalau IoT dia memang akan pakai 100% kan internet. Kawasan ini sebab belum ada bekalan elektrik. Kalau mau pasang pun dia ambil masalah sebab mau pasang tiang apa semua kan. Jauh dari kawasan dekat jalan sana, jalan utama. Jadi buat masa sekarang kami pakai solar untuk semua proses di sinilah, daripada pump apa semua operasi semua menggunakan solar. Bertani ini kalau lihat begitu saja dia memang akan, kalau kita nampak hasil akhir itu memang menarik lah, tapi dia punya cabaran memang akan sentiasa ada. Kuat semangat lah, sebab dia punya pendapatan pun memang akan naik turun, dia punya hasil pun memang akan naik turun. Jadi itu yang menguji lah kita punya kesabaran. Saya rasa kalau sesuatu boleh dikembangkan, boleh diusahakan, ya, dan saya akan buatlah.